Bare jodi no. Ama siyot se pottani oye direct pani nalo. Direct bor sora oide ai. Ei je iyen bor pot je ekkan. Ei je iyen pottan ji. En ole pot. Hintu aro sora. Hello guys. Aro ekkan nuo video loi elung toma idu. Ecche video bo bohut interesting obo mone gorong. Ecche ami Boro Pansurittun Kamalanagar adi adi jette. Boro Pansurittun Kamalanagar olode 35 kilometer ugure ugure obo. Adi adi jette ai. Hette ei danye bare je dinot ene do gari jai, hintu jaro ei risk-e jaide ai. Bare je dinot Boro Pansuri to Kamalanagar pottan henanye danger oi. Tomare ecche ekka degem. World-ot begottun bej dor gora para pot obo mone gorong CADC pottani. Deho. Hi guys, bye bye, tata. Ami Kamalanagar mukke jer. Adi adi. Apatoto ikke jer lungi busago hai hai. Akke busak lungi mungo je. Ada hode hode. Bare je dinot nani gurinei pani pai diye. Gypsy do ene ole jai, hintu sini olode ekkunu bara oyede olode 700 tenga oyede ai apatoto. Te hintu jaralle judi gari judi pottan judi hulile sokkene 300, 350 oide ai. Bare je dinot ama siyot se pottani oye direct pani nalo, direct bor sora oide ai. Ei je iyen bor pot je ekkan, ei je iyen pottan ji, en ole pot, hintu aro sora. Busak lungei, busak lungei. Ei, iyen olode buisekkan ai. CADC begottun bej thanda adaman iyen. Buisekkan goda ekkan video baneyong, mone hole mo channelot jei jai sei paribagoi. Ei, indi uguredi pottan ole Nirban Chuk jeyede ai. Nirban Chukkoyo do degeyong. Judi ek polayo no sele mo channelot mui video upload gocchong, siyottun sei pariba Nirban Chukko. Ei video gan CADC bara agonde manuchun mane bohut sebak parang. Hittey, Tripura, Arunachal mordo somajje agon, Facebook-o somajje. Mane hiyom tara sob somoi honde more. Mane oni sidu pottani bile muro ugure ugurede, mon muro ugurede, mane hiyom adaman, sinani doronor guri pijor oron. Te Bangladesh-ottun agonde se somajjeguneyo more hon. Oni enanye tuli de gurinei. Hintu ebo song degei no parong practically, ecche te dege parongotte. Judi ei video gan judi mane hiyom Tripurattun, Arunachalottun judi sele, aro Bangladesh-ottun judi sele, ekkena doye gurinei jara jara no degon tarareyo degebatte hojoli gorongotte ai, guys. Debabo hala gocchegoi, don ole jorot bajibongoi nahi hijeni. Boro Pansurittun idu 10 kilometer ai. Ebe te 10 kilometer ecche di ami. Ebo songe ja puribo. 25 kilometer ugure ja puribo. Ecche Kamalanagar lungegoi. Hono karone judi indi gari accident ole, direct ui lejat. Pottani ene batte guriyo guri aro sittun banga banga yo banga banga thik se gurinei. Sona ekka guri tumi jaro ene batte pottan sigon. Aro pottani goda sora nal bocche de ai, sedok mane hiyom dor gore para pottani. Ei ai jar sora nal hissu noi pottan. Pani ejede indi. Te indi olode pottan. Indi olode podo happo. Tolegoi ui lejat, ei direct mono lejat. Ene batte pottani banga banga. Te siyot aro sittun sigon. Obo bijol. Pottani obo sigon, jar oi dor gore para ei. Indi tolegoi obosta harap. Garit guri judi ele, jar oi risk buginei ejana oide ai. Hintu jara jara adi no paron, tara jo ejon garit gurinei. Hintu adi paronde manuchune bej bak mane hi hom, jo adi adi je ejon jande ai. E bare je dinot Kamalanagar loi Borapansury ai. Ecche senotte amiyo adi adi jette dor gore para hene pottani. Ene batte jor de aro sittun bijol continue. Sene. Ekkan podot porede jumo gor, ei siyot bhat heloi di. Bhat do ene rani runu annei, abo oda do hono no lungegoi. Jara adi paron tara jo lungon do ene. Ami ole lare guri jetti ai. Bhat rani runu annei, idu mambara hinibongoi, te aro porbo guri aro hebong. Gorom gorom, hene longe. Bhat hei hai elongoi. Ei ai aro lamilong ama podot. Ei indi ekkan shortcut agede, sindi shortcut maritte. Hono rokom lungilongi Montola. Iben ene Hugesora gurinei hon. Hintu monor begottun tole hene ami Montola hoide ai. Prai jo 20 kilometer moto ecche di ai Borapansurittun. Ami benne 6tai enei, ekkuno 1ta senanye bajette ai, ene do lare guri ejir hene se tokko jo somoi no lage. Thik se speed-e judi eleyo 6 ghonta hoite 7 ghonta lagede ai, hintu ami lare guri jetti ai ecche. Hugesoran ekka ekka degang tomare. Ei iben ole Montolar soragan ai. Ibet ebo song maj togele male pai ene ole. Ete ebe te Mastor Para lungei di. Ittun ebo song kom se kom ejo 8-9 kilometer ottun bej age mone gorong. Ekkena Mastor Paran degang tomare. Mastor Paragan baluttur ole pele ecche di. Ekkuno debabo hala suchu gocche goi, jor ebo goi ekkuno. Jorot dujebong aro ekko. Ei ai sona tumi ekka guri. Pittimit enanye bojong potto no tebo parapang. Ekka degang tomare, sakkagun bole bole adon de garigani, henguri henguri jai hijeni. Sai jo lungi longi ebarot. Iyot olode bana Mizo tande ai. Iyot amanot. Ittun ebo song 3 kilometer moto age parapang Kamalanagar-an. Tengani pire oigo, tengani pire oigo. Sai jogan pele elong hono rokom. Te bek batte hoda hoyong tomare. Pittimit ama idu dokken bojong pot do songsarot jo no tebo parapang. Haidu enanyo doronor bojong pot age ekkena more comment gurinei hoyo. He? Ekkuno do ebo song mane hi hom, en do Kamalanagar bidire sommei, hintu ami je jidu jabong sidu ejo 10-15 minute-ottun bej jeyebong. Ittur doge iyot video bo thum guri dim be ai. Aro ittun bej nuo nuo video loi jadi madi toma idu dega hom bi. Patturu turu.